Aji dhup iman bhal ase, kintu hoile bi khara kuri kintu ama khan time bishi lobo naparibo. Etu karne ami khata khatai kobo. Amar logote substantiate kuri kena amar ENSF president, amar CKS president ase, tai khan logote bi tar para bi koi dibo, kintu hoile bi etu notun kotha nohoi. Aji ki nimite rally tu hold kurise, etu olop briefing di rakhi dibo. Ami khan agote para state demand kuri kuri ahi kena, state demand kuri kuri ahi kena, aji te manu laga chupai kena rakha laga, ai, eneka tu kurile biya ase. Ama khan bi alag kuri kena thakibo lagibo. Eneka kuri kena movement kura 13 years hoise. Kintu aji pongchi kena government laga, Indian government aru Nagaland government situation, Naga manu dukh pa, Indian nation olop dukh pa, etu karne aji tu hoile tu ekta ekta adjustment kuri kena, tene hoile apni khan autonomous council na rakhibo, kintu hoile bi autonomous council para upor rakhi kena 10 sal apni khan olop thing hat dangor hobo lage. Eneka hua para from the grassroots level te shuru hoi kena MLA, minister khan sob lui kena, tene hoile etu laga arrangement te jabo de koi kena ama khan arrange kuri rakhi ase. Yate chutu para lui kena, dangor para lui kena, etu laga arrangement tu biya ase, etu laga arrangement tu nohoi bole kobole kumi nai. Kintu lui kena dangor manu khan kiman ase, public kiman ase, kumbi etu laga arrangement tu biya ase, nohole ba nalubo bole kumbi nai. Sob agreement kuri kena etu Indian logote discuss kura hoise. Ami khan jua sal ami khan boycott kuribo. Eneka kura te 75 days para apni khan etu laga agreement tu, etu laga arrangement tu banai dibo bole kote. Etu laga ground te Amit Shah bi ahi kena koise. Mon te bi koise. Election khatam hoise. Iman din ahi ase. Ami khan draft tu le etu olop biya ase, etu bhal ase. Eneka kuri, kuri, kuri kena, etia last te June 16 te ama khan finalize kuri dise. Eneka kuri kena, ama khan logote jaldi kuri declare kuribo koa tu etia tak declare kuribo para nai. 7th December jua sal, 7th December, exactly 1 year. Amit Shah, Home Minister of India para koya pasute, exactly 1 year te ami khan Delhi te kotha kura tu, tar koise, etu within 1-2 weeks time te apna khan laga finalize kuri dibo bole tar koise. Aro etu tu hoile tu before election code of conduct comes into force, etu parliament election declare na hoa agote etu ama khan laga arrangement tu khatam kuri dibo bole tar koise. Tar koise, apna khan laga kam tu korise, etia tu state government logot tar kotha kuri kena declare kuri dibo bole koise. Aji tak kuribole para nai. Etu karne, kali porsu etu achanak election commission para election parliament laga declare hoise bole kole mane ama khan ki laga position thakibo, etu karne awareness dibo karne ahise. Ama khan majote etia draft loi kena etu biya ase, etu bhal ase, bishi koi thakibole bi nai. Ama khan draft tu final kuri rakhi ase. Kintu hoile sign kuribole time te, sign kuribole time te ama khan time loi kena, 3 din hobo pare, 4 din hobo pare, 1 hapta hobo pare, etu sa pasute sob dangor para loi kena aru tribal level te ama khan check kura pasute, yes, etu tu kuribo koina sign kuribole ase. Time nalobo. Kintu etia tak state government para bi etu report tu dia nai. December 11 te ahise ama khan draft. To state government hatte ase. Kintu tate kisman manipulation kuri kena etia draft tu circulate kuri ase. Etu karne ama khan biya pai ase. My dear ENPO members, public khan, etu bujibi, kun kun laga level te bi hobi, ENLU laga bi hobi, ENSF bi hobi, ENPO bi hobi, ENGOA bi hobi, normal different unit hoile bi, ENPO aro talk team kuntu fasla kuri rakhi ase, ama khan laga original laga draft tu puncha pasute ama khan lobole nalobo, correction kuribole sob time pabo, etu te jabo. Nohole mane alag alag group group kuri meeting kuri kena etu bia ase, etu bhal ase koine khushi khushi meeting kuri nathakibo. Etu janibi. Aji to etu laga arrangement tu hoile tu khushi kuri rakhia nohoi. Sob milai kena etu draft tu hoile tu arrange kuri rakhia ase. Correction hoile bi kuri kena, correction kuri kena sign kuribole ase. Kintu aji kune etu laga destroy kuribo, etu bhangi dibo, etu bia kuri dibo, tenehole bhabise manu khan tu etu bia hole ama khan tu aki na jabo. No. Jodi etu bia hoi diye, tenehole ama khan statehood te jabo de. Kali porsu na etu karne awareness dibole ahise. Tuensang is the mother district of all ENPO. Etu Tuensang town tu 1948 pra jama etu banai kena ama khan etu laga position te rakhi dia ase. 75 years hoise. Tuensang tu ama khan laga mother district ase de. Tuensang te thaka manu kiman ase, hosa kobole kosis kuribi. Dangor loi kena, chutu loi kena, officer khan bi hobi, hosa kobo, khara kuribo. Ami khan etu arrangement tu dibole bi, etu dangor pra nohoi kena, Paul pra ulai kena khila bi khabo na dibo, bole kole mane, tumi la sob dangor taxi mangibole kosis kuribo. Etu karne tuma khan sob monot rakhibi, jodi etu arrangement tu hua nai, ama khan etu drop kuribo, etu ama khan bhangia nohoi de. State pra dia bi nohoi. Ama khan pra state mangise. Ama khan pra bhangia bi nohoi. Etu tu, etu model, country model arrangement is a unique arrangement eneka kuri kena alag rakhi dia ase. That is FNT, Frontier Nagaland Territory. Etu rakhi dia ase. So where we will get legislature, executive, financial authority or financial autonomy. Etu rakhi dia ase. So, etu upor te ama khan autonomous council bi nohoi de. Etu apna khan misquote na kuribi. UT bi nohoi, state bi nohoi. Kintu hoile bi Article 244 bi nohoi. Sixth Schedule bi nohoi. Etu alag peculiar arrangement kuri rakhi dia ase, where ama khan 10 saal te etu observe kuribo, ama khan tin hat dangor kuri kena 10 saal piche te ama khan statehood declare kuribo. Eneka kuri kena for time being etu arrangement jabo kena sob milai kena etu banai kena rakhi ase. Aji kun hole bi dangor bi hobi, chutu bi hobi, etu laga destroy na kuribo, etu laga na bhangibo. Etu upor te hi ami khan etu 10 years tu etu upor te cholabo. Etu karne amar public khan etu bujibi. Aji khushi khushi kuri kena nohole ba etu thum tham etu iphale iphale bishi chukri laga ji ase, kintu hoile bi ama khan unite thakibo, aru ama chi chi hole bi amar generation karne kam bhal ekta tu banai lobo lage. Nohole mane ama khan ek bar yate para back na kuribo bole apna khan log janai di ase, mother district of ENPO. Etu Tuensang town tu respect kuri kena, Tuensang town tu thaka manu kiman ase, yate malik kuri kena, etu arrangement tu success kuri lobole kosis kuribo. Apna khan sob aji tak apna khan prarthana para mutu kura ase, and you please continue to pray for us so that etu parliament election declare na hua agote ama khan signature tu mari lobo, sign kuri lobo, agreement tu, MoS tu, eneka bhabna kuri etu rally kura hoise. Jodi aji etu bi success kura nai kura mane, then we will drop this offer and will go back to the original demand. Iman tak jabo de, etu karne prepare thakibi bole amar public logote etu janai di ase. Thank you very much.